volontairement faly miaraba anarvako Diego tsy vaky vola toujours moa miazafady aminareo jiaby, dadilahy dady tantiny iry tontoko ajaina ranabavy ray aman-dreniko tiako, iry zandrilahy ajaina isany. Miazafady aminareo za fa za misy koragna hely azafady tegna miazafady aminareo jiaby nareo jiaby ray aman-dreny, miazafady aminareo satria za misy koragna hely hoe. Voalohany moa zay neta publication telo andra déjà, roe andra azafady fa misy andra roe de jour misy raha lahitsika eo tsy tongontsika agnarany, izy ny publier sariny Madame Kalanganga. Izy ty boka ny raha tsy hain'ny Madame Kalanganga di Jocelyne araiky fo, asanao boka tsy hainao Madame Kalanganga, asanao tsy hainao, izy koa asanao hainao, anao tsy nandefa ultimatum karaha nagnambara anaty publication hoe fa legneny olo mivolagna anao agnatin'ny réseaux sociaux anao porte plainte. Maromaro torinao doko madame hoe, maromaro torinao Madame Kalanganga, torinao vahoaka Diego jiaby satria anao koa miasa ho an'ny vahoaka, anao solom-bava-mbahoaka, miasa ho an'ny vahoaka ary anao mihina volam-bahoaka. Ke anao zio tiky anao moa raha tsy manjary, ke zay zay ngigny fo, anao koa miasa ho an'ny madamo, anao miasa ho an'ny vahoaka. Izy ty boka raha tsy sapanao ny madamo, anao neta résultat provisoire naboakany CENI, anao fa nivolana ataonao nangigny nahita le résultat provisoire naboakany CENI, anao commencé nivolana. Raha tsy sapanao Madame Kalanganga araiky fo, anao ne tsy lany, anao tsy lany. Malgré navoronao reo dinosaure maragnitry nify jiaby, il papa, Daoud Bazary, Kasuiga, Sylvain, Tassiano, monsieur le gouverneur, volam-bahoaka, DJ Morshidi, Biatoko Bety Joambilinao ty, navoronao mihitsy le dinosaure jiaby, fanjakana mbala na manao nangalatra koa. Fa le tompo zao tontolo zao tsy nagneky jalla wala, andragnary tsy nagneky. Fa izy moa zay anao niinsiste nahazo 2000 mbala tapitrika amin'ny deuxième position anao. Igny anao fa nandefa ultimatum déjà. Raha ohatra hainao asanao madame, anao tsy tokony nagnirika, anao tsy nagnirika zandry igny nagnano raha igny. Anao zay fa naboakanao dika zay zao ty zay anao fa havy koa anao zay andeha mpigadagada zay zanakan'ny Diego koa anao. Fa raha mbarako anao raha raiky madame, izy koa anao mba sombavambahoaka, tsy haiko anao andoko agnano asafa izy koa anao miasa amin'ny fanjakana ho an'ny vahoaka sombavambahoaka. Tsisy andrany zay tsy ivolagna, zay ivolagna fo, na zay gadianao zay ivolagna fo. Izy ndray koa magnano asafa donc zay tsy ivolagna donc koragna tsy atao lava fa za toujours mandefa message aminao zandriko tiako ty anjara ajo anjara, anao amin'ny admirateur ny Maître Diego zandriko tiako. Za toujours mandefa conseil aminao zandriko, conseil d'ami afaka tsy alaigna tsy magnino, fa indroy zao mba anao koragna ty fa ampody fo koa za tsy kady zandry. Raha tsy sapanao ne zandry araiky fo, izy koa anao te Madame Kalanganga zandry, tsy tokony karaha igny position anao zandriko tiako. Za Madame Kalanganga zandry, izy mirola amin'ny USV, anao ndraiky ny USV zay 4x4 luxe zandry, anao sa mandeha karakory anao zandriko. Ata moto tsy saky nividigna aminao zandriko tiako, mampalahelo zay zandry. Manjary anao meza nianika ny volany katy anao fa loso. Raha tsy sapanao ne zandry araiky fo zandriko tiako, io ne zandry mandala amin'ny pouvoir eo zandry, amara izy fa mandeha, ary za matoky mino zandry, anao ialany, izy mety mandeha la réunion, atsiko mandany fankahita Diego eto zandriko tiako. Donc nakazay conseil zandry afaka tsy alainao tsy magnino fa agnisan'ny mampalahelo, tegna mampalahelo. Ary za matoky mino Madame Kalanganga, le publication anao igny, le idée azafady amin'ny teny vahiny, le hevitra boaka amin'ny satria zegny ni-identifier ny zandry tsara mihitsy le contenu officiel Madame Kalanganga. Karaha igny soa ty ray aman-dreny aminareo, za mitodika aminareo bakany Diego, karaha igny ray aman-dreny mandefa menace amin'ny zanaka, natao hoe sombavambahoaka, zay vahoaka ndraiky menacegna hoe toriko anareo. Matetetiky ne le asa anareo tsy anareo koa sombavambahoaka, anareo ray aman-dreny. Za matetiky mivolagna fo eto hoe ampodiko ndraiky koa, a Diego eto misy olobe fa tsisy ray aman-dreny, olobe togno misy fa le ray aman-dreny fa tsisy. Donc koragna tsy lava fa miazafady aminareo koa misy volagna tsy nety, anareo jiaby ray aman-dreny ajaina. Fa zay franchement za manao antsofitra aminao toujours monsieur le président André Rajoelina, tsy haiko nanao au courant nanao tsy au courant, amitsindry azo lena
aton kalanganga zay Diogo eto zay tegna malahelo marary fone nagnima tam 2018 andrajoel zay tsy mitomagny karaha ty matoa zay mitomagny nany fa tsy mety monsieur le président fa tsy mety fa tsy tianay madame kalanganga ty zay empaka ata loatra vaoka Diogo zay mila olo vaovao koa merci nareo jiaby allez merci